Kơkuh kơ Khua Yang Adai. Kơkuh kơ abih bang kơ ơi yă met wa, adơi ayŏng adơi amai, ană mơ̆n ană tơčô kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi pă, amăng hrơi Khua Adai tal 18, ƀing ta pơhmư̆ hrăm sa črăn hră hiăp Matthêô, črăn 16, glông 13 truh pơ 23. Tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơhmư̆ brơi tui hăng ơi Matthêô pô mơyang, črăn 16, glông 13 truh pơ 23. Anŭn Yêsu Khua truh pơ tring Kaisaria ơi Philip wai. Ñu tơña ƀing juăt tui, tui arăng laĭ, hlơi pô Ană Mơnuih? Gơñu laĭ glaĭ, đa laĭ ih Yôhan pô pơñŭ, đa laĭ Êlia, ƀing pô pơkŏn laĭ Yêrêmia ƀôdah sa čô pô ba hiăp Adai. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu, samơ̆ ƀing gih, ƀing gih laĭ Kâo hlơi? Simôn Pêtrô laĭ glaĭ, Ih pô Kristô, Ană Khua Yang Adai pô hnŏng hơdip. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu, mơyŭn mơak kơ ih, Simôn Bar-Yôna, ƀu djơ̆ ôh kơđeh asar hăng drah kơtăk mơnuih pơrơđah tơlơi anŭn kơ ih, samơ̆ Ama Kâo pô dŏ ƀơi adai. Hăng Kâo laĭ kơ ih, ih pơtao, ƀơi pơtao anai Kâo amra pơdơ̆ng khul jơnum Kâo, pran kơdrưh dêh atâo ƀu dưi kơ ñu ôh. Kâo amra jao brơi kơ ih boh khuă dêh čar pơtao adai. Anŭn dŭm tơlơi ih kol ƀơi lŏn amra kol mơ̆n ƀơi adai. Dŭm tơlơi ih tơleh ƀơi lŏn amra tơleh mơ̆n ƀơi adai. Laih anŭn Yêsu Khua khă ƀu brơi ƀing juăt tui laĭ kơ hlơi ôh, Ñu yơh pô Kristô. Mơ̆ng hrơi anŭn, Yêsu Khua pơphun pơrơđah brơi kơ ƀing juăt tui, Ñu či nao pơ Yêrusalem, hăng añ kơ tơnap lu yua mơ̆ng phung čơkŏng tha, tơm phung khua hơduah, tơm phung nai, hăng tŭ arăng pơdjai, hăng tơgŭ hơdip glaĭ hrơi tal tlâo. Pêtrô hơdui Yêsu Khua hăng pơphun hiăp kơ Ñu, Ơ Khua, ƀu ôh, ƀu jing kơ ih tui anŭn ôh. Yêsu Khua wir glaĭ hăng hiăp kơ Pêtrô, Đuaĭ bĕ gah rŏng Kâo, ơ Satan, ih jing boh tơhnal pơrơbuh Kâo, yua kơ ih ƀu pơmĭn tui Khua Yang Adai ôh, ƀiă dah ih pơmĭn tui mơnuih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Sĭt ƀing ta phrâo hmư̆ hrăm sa črăn hră hiăp tui hăng ơi Matthêô pô mơyang. Lơ̆m anŭn Yêsu Khua tơña ƀing juăt tui, Gih laĭ Kâo hlơi? Đa laĭ ñu Êlia, đa laĭ Yêrêmia, đa laĭ pô ba hiăp Adai. Samơ̆ Simôn laĭ kơ Ñu anŭn, Ih pô Kristô, Ană Khua Yang Adai pô hnŏng hơdip. Yêsu Khua Ñu hlâo hơ̆k mơak kơ dah kơ hmâo sa čô ƀing juăt tui thâo krăn Ñu Ană pô Kristô pô hnŏng hơdip. Laih anŭn Yêsu Khua pơdŏ brơi kơ Simôn anŭn jing pơtao, ƀơi pơtao anŭn Ñu pơdơ̆ng khul jơnum yang Ñu. Mơ̆ng blung lĕ, ơi Simôn ñu hmâo anăn Simôn, laih anŭn anŭn Yêsu Khua pơdŏ ñu jing boh pơtao, anŭn jing plih anăn ñu, mă dơ̆ng anăn ñu anŭn Pêtrô. Samơ̆ kâo mĭn lĕ, hrup kâo anai tơ anŭn tơña, anŭn ih laĭ kâo hlơi? Kâo mă laĭ anŭn ih Yêsu Kristô mơ̆n. Samơ̆ amăng tơlơi hơdip kâo lĕ, kâo hmư̆ hiăp Yêsu Khua pơtô pơtăn. Samơ̆ yôm biă ñu kâo hmâo tơlơi ngă tui abih pran jua tui hăng anŭn ơi Pêtrô anŭn mơ̆n. Ơi Pêtrô abih pran jua ñu, ñu ngă tui hiăp Yêsu pơtăn, ñu pơtŭm pơƀut ană khul amăng jơnum yang. Samơ̆ hrup kâo anai lĕ, tơlơi hơdip kâo anŭn, kâo nao sang juah yơh, samơ̆ kâo ataih mơ̆ng hiăp Khua Yang Adai. Kâo ƀu ngă tui ôh dŭm tơlơi Yêsu Khua pơtăn. Kâo pơmĭn tui hăng ơi Pêtrô mơ̆n, mơ̆ng lĕ Yêsu Kristô Khua ñu Khua anŭn, ta mĭn ñu jing pơtao ană mơnuih. Samơ̆ Yêsu Khua lĕ ñu trŭn ñu pô, ñu añ kơ tơnap, ñu tŭ ư kơ arăng djik djak hăk kơčuh kơ ñu, ñu tŭ ư arăng teh amăng phang nua kơ ñu tuh pơdjai, hăng tlâo hrơi ñu tơgŭ hơdip. Kâo ƀu mĭn mơ̆n Yêsu Khua ñu hmâo kơdrưh kơ abih tih mă ñu thâo, ñu ư añ tui anŭn. Anŭn kâo hmâo tơlơi kơ ƀuh glaĭ ih kơ, mă tơlơi hơdip ta lĕ, tơ tơlơi ta thâo khăp kơ tơdruă. Pơmĕ ñu khăp kơ ƀing ngă sat kơ ta, khăp kơ pô reh kơ ta. Đu sĕt ƀu bruă anŭn kơ tơnap mơ̆n kơ ngă tui. Hơdôm tơlơi Yêsu Khua pơtăn, kiăng kơ abih ƀing ta mŭt tai boh hrăm, mŭt sa dua, tơma sa pran, kiăng kơ pơtŭm pơƀut, pơjing tui amăng lĕ wơ̆t lĕ khul jơnum yang, samơ̆ amăng khul jơnum amăng ƀut ƀôn lan, anŭn kơ ka ƀu dưi ngă mơ̆n, anŭn lơ̆m mơ̆ čan hăp anai lĕ, tơkeng kơnang kơ Yêsu Khua, mĕt jua ñu tŭ tơm kơ, pơplih tơlơi pơmĭn, pơplih pran jua kơ kiăng kơ thâo, kơ khăp kơ Yêsu Khua hăng brơi kơ tui ngă tui đu sĕt tui hơdôm hiăp Yêsu Khua pơtăn.